Tab mas twb tsis raug. Twb tsis raug, yog raug ib pom thiab. Muaj tej tsis raug tej li. Rau thiab kws txiv lwm nkawd na. Rau tog ib mus tso. Yij txaus mas, yij txaus mas. Nej muaj ib txoj hlua dua rau tso, rau txoj hlua tsis tshua ruaj. Ua niaj hnub ntaus xwb. Tus tau tau kauv tau rau yog saib a. Đi đâu, đi đâu. Tau lawm, tau lawm, tau thiab. Zaum no mas yeej los ntes ib lub los, lub pem mas ib lub. Tom, tom. Saib no, tom yeej, yeej, yeej. Ib lub tais tus mas tus mus. Saib tuaj no saib, saib tuaj no saib. Pas tab yog nws lam ua txuj xwb. Ib tes twb tsis raug, raug ob tes, tes tas. Txhob saib saib kuv txaj muag them os. Lub ntaus lawm mas nej tsis tau ntaus li los. Tes ob na. Li rau. Lub no. Ua ib lub neej rau yawg nkaus. Ob lub tsis yooj yim. Kuv nco lub no yog. Txhob txav mas twb raug los. Tom tom dej los. Tuaj nco. Ib hum lub pob zeb xwb mas.